Эй, рейдтен шаршадыңдар ма, бауырлар? Мен де шаршадым. Шынымды айтсам, тек қана выживание, пока что выживание и жаңағындай аман қалу түсіргім келіп жүр. Бұл видео енді аман қалу деп айта алмаймын. Бұл просто выживание и атыс болды. Бұл жерде негізінде эксперимент ретінде кіріп едім. Бұл зомби рейд, зомбиде қандай қызықтар бар екен деп, мен ойымша әдемі қызық болып шыққан сияқты, оны өздерің бағалап кетесіңдер. Мен аман қалуды келесі видеодан бастайым. Ол Rust King деген серверден кірем. Сояқтан аман қалу бастайым. Ояқта 5-ші күн бұйырса вайп болады. И 5-ші күн вайп болғаннан сразу түсіріп бастайым аман қалуды. Бірақ аман қалу қалай түсірем? Бірінші вайптың басында барлық зат блокта болады. Өздерің білетіндей, тек қана лук, арбалетпен атысатын боламыз. Бірінші серия солай болатын болады. И потом келесі серия, келесі күні уже шығатын болады. Жаңағы барлық заттар шыққаннан кейін, ол жерде уже автоматтармен, жаңағындай питон и револьверлермен атысатын боламыз. И еще рейд кететін болады ол кезде. Барлығы сіздер үшін үйсіп кәм осындай план құрып отырмын. Осындай планым сіздерге ұнайды деген ойдамын. Эй, азғанда реклама. И сосын видеомызды бастаймыз. До конца қарап кетулеріңізді сұрайын, бауырлар. Рахмет бәріңе. Ты что-нибудь слышал о зомби? Это не просто зомби. Это живые, ходячие кошмары, из-за которых ты побоишься даже выйти пофармить. А если наберешься смелости и победишь их, то получишь все то, что так долго искал. Но знай, сделать это будет нелегко. Эти предвестники апокалипсиса непредсказуемы, ведь каждый из них уникален, и пока ты будешь прятаться от плевков кислоты одного из них, как не заметишь, что тебя уже взорвал другой. Найди костюм, что восстановит здоровье. Собирай их черепа и обменивай на оружие против самых сильных тварей. Любишь потрепать себе нервы? На проекте Ultimate Rust'а ты можешь испытать их на прочность. Но не забывай, не ты один хочешь выжить. А, застройте это хоть кто. Так, всем удачи. Подожди, брак, не вот что-то не видишь. Ажок. Эй! Эй! Не-не-не-не, остров там вас надо мне. Я вот, я вот. Ничего нет у меня. Это ты кричал? В обе себра там дарварикин. Все, а там сим. Окей. Эй, ты покажи прибыль. Да. Давай создавать это там. Так, вы с хайхтом за шикандой сервер дим за. Ultimate зомби. Ultimate зомби. Апокалипсис, паник, кәдің бүлі зомбилер жүрі ма, немін ақта? Кәдің бүлі зомби... Опа, алдымызда бір дозу... Ана зомби шыр! Охотник! Охотник алдық, артынан қуалаймыз! Суда иди, уродец! Ох, ема... Но зомби, но зомби! Жіктер! Но зомби, тигіз алмай атыр! Апареген бұл! Қиымана, ема... Жәйтір біз тигіз алмай атыр екен... Ты лагаешь... Че? Ревик есть на этом. Ревик есть на этом. Жақсы. Ревикин керемес сенгізге. Қаяқты үйсаламыз біз? Білмеймін ғой, сол тұратыр. Біз деген қазір островтамыз, да? Жіктер, біз сіздерге түсіндіріп кетейін. Бұл деген Ultimate деген сервер. Жаңа айтып отқандай, зомби мияқта. Чисса, кәм, зомбилер адамдарда жүреді. Бұл жағы енді, бұл енді кішкене, кәм, натури, кәм, бешеный зомбилер бар, кәм, бір атқанда өтіп тастайтын. Біз қаз островтамызға көріп тұрғандарыңызда, мен ойымша L13, K13 шыққа қарата барған жақсы сияқты, мен ойымша центрге барғанда. L13, K13, L13. Қалай ойлайсың, кет бүгінде жігіттер. Жақ орайықта жаймен үй саламыз ғой. О, мен алдымда зомбак жүр. Зомби жүр алдымда мен. Давай, көрек. Қайсы? Ема! Давай, го. Манкетір нау, басына бердім. Ой, бен ау. Ой-ой! Эй, мынау бірдеңе сөйлей отыр анау! О, өл, сөйлей ма не? Иә, сөйлейді еще бірдеңе бірген. Тек ауы түрелі атып қалмасаншы бізге. О-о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 
барыңдар шиктер. Наларды өлтіріп тасаймыз е? Өлтірік, бәрін өлтірік, бәрін. Еще деген, алар сөйлейді, еще... Мен ау, көз жаны жүр, аңғыра. Көз жаны жүрсен, нормайын сияқты оған мен өмші. Атат құрсын басына. Азвучкасы дерсі кен. Азвучкасы жақсы кен, е? Ой-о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 й-
қайсы? Зомби бір жерде. What the fuck? Ема. Мына баланы өлтір жүрек. Ема не деп отыр?
Кам, білмейм ғой, білмейм ғой, Мамбет дейді ма. Эй, арттан, берден шық. Біттік. Е-ма. Мы новички, новички, подними, пожалуйста, пожалуйста. Please, my friend, please, my friend. Please, my friend, please. У нас ещё нету. Ой, спасибо, родной. О, спасибо. Е-ма, щиты, щиты, спирт, кондитер, ищ, верёвка. Серьёзно? Э? Мамрей, серьёзно? Мамрей, танк смирёт. Ты серьёзно? Офигеть, мэн. Он сейчас сядет, сядет. Сяк, ох, перед мэсан. Жо-жо-жо, а. Шприц мин, щик, пойдем. Зомби, зомби! Ух, ух, Қаш, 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 бәлі, қаш! Атып отырым, атып отырым, қатып отыр зомбилер. Зомбилер лагает. Найс, біреу өлді. Найс. Так, обыскай. Опа, нормальный компонент. Енді ана зомбидің скорсын ұрсыш. Патрон. Блин, убить надо его. Найс. О, спасибо. Енді, патрон берем дейді, патрон. О, серьезно? Кеттік. Yeah. Иман, он не деген добрый адам, мынау дегене. Не деген добрый адам. Ай, сау. У тебя турель... Так, подожди. У тебя турель стреляет. А не? Она не работает. А, понял, понял. Аккуратно, есть ловушка. А, окей, окей. Давайте, может, не зайдем? Минут 30. Мы вообще циквен собрать этот клон. Солнце. Сан, ты пожалуйста, сделай момент. Аккуратно. Я. Так, синдей ульт под мной. Мина, прикинь. Мина, вот спала мунго. Блин, она, бзги, патрон берем. Патрон, кам. Блин. А не дивился, не ит не сау олсун был жигиттин. Бзги, кайдын бидей көмекте сейн деді, кам, жигиттер өздерін көрдің бер. Базар жоқ бізге, берданка. Ия, күтпей қалдық қой. Күтпей қалдық, мен ойладым негізінде тек ана жерде зат бар деп та, типа анадай, қалай тата? Гантрап. Гантрап, гантрап бар деген, мина бар екен білген жоқ неде. Так, кеттік онда выживаниямызды жалғастырамыз жігіттер. Сіздерге а души, душа в натушу. Шырп кеткен ба, не өле? Айс? Шырп кеткен сияқты, походу. Походу, походу, е, кет қарық бадек. Нормально. Солай ма? Екінші версі тұр неқта. Келе атыр, бері қарай біреу, телепорт жасап. Ема, акаминат отыр. Калашистар жанықта. Біру келе тұрға бізге. Біру бізге қарай келе тұр, е? Білін, кит охотник жазай алмаймыз, е? Жасай алмаймыз, е? Әлді де кіді. Может, давай бір не сөйлесік бірек, өлтіріп тастамаса. Таймау не дейді мұна. Білмейм, білмейм, кудай. Удачи, удачи. Сақтасын. Үші, мұнайық деген алыс болып бітті. План өзгерді. LGT-ге салатын болдық. Потому что... Е, аржаққа жетемін еші жолдам неқті калашистер көп жүрекен. Поэтому, давайте. Солғы, солғы. На вайп болғанына, походу, екі күннен кетті де өзі, да? Мәрлен? Уже қараңғы атты. Қараңғы бітсін. Так. Ай, бұл дерзкий заттар берет кене. Хош, мен бір қарап шығайын на жерлерді. Опа, неқті бір үйтір, прикин еші. Осының көршісі оламыз ане, біздер етіп тастамай ма кен? Е, қадаймыз оқ, қадаймыз, смело ехал. Бәлін, жиге. Кәм, менде деген, өздерің көріп тұрған шарсындар бұлайда да кәм. Жаман лагатет тұрмейді. Hello, Я тоже френдли, пацаны, мы тоже френдли, Ой-ой-ой, сорян. Мы просто планируем здесь построиться. Мы здесь? Ну да, да. Я кто-то на металлический тур, прикинь? Гнивай что-то. Бесконечный юлер, наверное. Соло, соло. В общем, бару бейту грек, Мерлин Курдунгом, она зомбактардан кам, нормальный заттар цедикин. Ол үшін деген зомбилерді кәм, мамалаты өлтіру керек болып тұр бізге. Так, өшірге салайық ондай. Нормальный от өшір. Фундаментті осындай қаламыз. Үйден нәрмәлі сеп тастаған соң, нан ләқтірек құрсын. Ескен, базар жоқ. Кәм, киттің өзінен нандай заттары берді ма не? Йо-май, енді бізге деген бар ғо? Так, жолдағы зомбилерді өлтіру керек, охотничі алу алып. И сосын компоненттер фармитету керек ті. Верстақ қойу алу керек. И арғыра жаймен пашылы пайықала ғо верст нелеріміз, выживаниямыз. Все тіпі раздача дейді. Тіпі әрі логус. Кәзір. 5 минут.
Ойдодым, бізде орек. Не өк кетті деп түсінбе атқан шарсындар. На жерде менің ойным жаман қатып, ойынан краш қылып шығар жүр. Сосын ойынға кіріп жатқан кезде, Марлин деген адамдар раздача деген жазуды көріп қалып, чатта жазып жатқан. Соларға тапы лақтырса, адамдар деген әртүрлі оружие, ресурстар беріп жатыр екен. На сервердегі жаңадан кіріп жатқан адамдарға сау болсын. Солардың арқаларында біз деген бір талай зат істейтін боламыз қазір. Оны өздерің көресіңдер. Ерт. Алам. Давай, кеттік. Давай, кеттік. Сымыз, да? Кеатрым. Так, мен... Кеатрым. Мезден артынан қоп баратан, зомби. Тау сол күншіді. Дейме бірдеңе дейді. Емне, артында... А, мынау, зомби кен, понял. Мен тимал шақырым. Шақырдық. Неде өлмейтін зомби мен олар, ёп. Екі ұят еще. Зомби кәм, шо... Има, сүрінде толу атыр зомби. Өлі мәну? Мен заразеп тұтну! Сүсіме құшырт! Ух, әзер өлтірдік ау. Қайс? Мағырзы басын әлірзі шейба. Тим шақырды. Има, сапыла! Келді нау. Мағыры, лутыңыры. Қайс. Има! 14 пружина, ебать! 1700! Орки, анан трупын қар, анан трупын қар. Қазір. Не ол отыр емен, түсін бетірім. What? Ну, он жатты. Батыстава он ол деген ек. Брейвик. Қайда? Ох, дима. Попал один раз. Еще раз попал. Платын. Медикам. Ема, но болмайды, но жрос кулак өтек. Берекші, тимаға шақырын. Жүз рет лақтырдына. Не вижу. Игит, сразу же. Джиктир. Знаете, в армии магазин сенде. Ема, сапля, ик бадик на клаш. Что с топлива? Манжаром металл. Манжичи сира неплавленный. Ё-моё, нищий компонент. Сапля, цвет метне. Нормальный скраб шарам злой. Ай то трунго. У них тады геймбарго. Зомби ультру выгодно его просто. Сен лутать көгет тұрмасын да? ЛР-ка жүрмәне? Со, ЛР шықшар, ауаля. Жылқан біз лутать тұр. Понял, өлтіру көрек. Найс. Хорош. Найс, алуалын. Как раз бәрімізге де оружие ол. Мен. Найс. ЛР шықта келу мүмкіне, байқандыр. Со, ЛР шық қайда кен, соң өлтіру көрек, со, ЛР шықты. Ар жақты бір өзі көріп баратыр. Екеу қай жақты? Екеу да зомби ма білен қызыны жде. Қай зомби қай жақты? Сол. На жерде деген зомбилер көп екен, еще нормальный лут тұрсыды ғой ішінен. Йо, майо, джиги. Айтпа. Просто кәм бес шынны его. Егор, сапля шақыр жүр көрек қазір. Дроп. Можна, в принципе? Да? Дроп шақырып, сосын кәм ішінен нормальный затта шықса. Қарат қо. Чорный го. Чорный мамбо. О, давай еще мы затпи. Ковбой, мило, ковбой. Чиктир. Книр. Дикий западский антирейд. Солва. Дикий западский антирейд под казар. Курик, ажахта деген. Сишки и ракета, по-моему, даже. Бізін қолымызда Томиган бар. Ракетамен кетіп отыр уже. Блин. Қандай оружие сендерде? Менде Томиган. Глазомет, Рейвик. Гантрап, ұлтовый нагрывата, гантрап атып атыр. Экземе сен артыңдамын. Да, кел не қатысын. М39 мен атып отыр. Им, ажақта 2 золотынны кетір, ей. Қапталымызда 2 золотынны кетір. Не. 60-70-ті. 60-70-ті? Я, мне алдымызда. Именно соларға LRK мен атып отыр еще. Күтек артын. Яқта жоска атыс кетіп отыр, ей. Жолда да зомбилер. Орманға қарай қашып кетеміз, ей. Жолда 3 адам жүр. А, зомбилер налар. Зомбилер. Яны. Ал, ұлта ойна кіріп атыр. Жап жақын жүрім. Міне, алдымда мен. В общем, я кәдімгідей близко мне кетір. Окей. Мен қапталан шығып күтіп аламын қазір. Тычка. Калашник! Калашник! Понял. Нормально верді манаған еще. Мен сон алты. Бұрын жоқ скотсыны. Ой, ема, шүрет тегізім. Қар. Менде шүрет тегізім. Қапталан кетір. Менделім. Пушым, пацаны, пушым. Аха, өлдім мен. Қапталан кетірім, тиха. Мен дай бекетіп тұрды. Мен алында қалашы сүлтіп тұрды, өлтіп тұрды. Бірлет кезімі. Өлтіріне құрыш. Қалашы сүлтіп тұрды. Су жүзе. Не вижу. Мен алдында ұлт осы үйлердің артында еді ғой, да?
Эмот стол зона. Ани! Это? Эмот стол зона. Ты артымда мен! Артымнан кел залутуны, тағы. Ты нормально юрид, ман. Хааз бар ғой, кәм, прикин, лагидың. Тизген кезде өлмеді оно. Лагидың кесірінен ғой, аналарда лаги. Типа, аналарда преимущество, да, чем у нас стоим. Онда спас бар ғой. Бізді лутать еттен екен олар? Лутать еткен де шығар. Қашып кетті сразу. Мүмкін, ол да мүмкін, ол да мүмкін. Бәрі мүмкін. Томиганды ол. Лутать етпеген оно. О, хорош. Анла, әрі дейтсі отыр. Мен лутать етпеткен бәрі затында. Мен вообще лутать етпеген, блин. Давай. Оқ жоқ менде, азақ. Үйде бар еді ғой жаңа, блин. Үйде 100-200 бар еді. Барайық, барайық. Қанша ретке? Эй, револьвер жатыр мына жақта. Негізі сен револьверіңді алған. Оқ бар ма, оқ бар ма? Оқ жоқ бірақ. Кеттік орке, біз көрекшісінде. Го-го-го. Мен затпен анадай самодельный оқтап отырмын. Шағыстырамын қазір біруді. Үйге барып келейін ба мен? Осы жерде тұра тұрасыңдар ма? Давай, давай, давай. Револьверге де оқ алып келшіш. Давай, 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 давай. Осы үйлерде, осы үйлерде болды. Бірнесе лақтыр тану, граната ма? Понял? Тыш. Калашисты. Хорош. Найс. Екінші калашисты есть пара ар жағында. Так, так, мен пушите мана калашисты. Екінші калашисты пушите отыр. Окей. Пока сықпа, пока сықпа. Ачылмай ричесі отыр. Пока сықпаң, пока сықпаң. Есік, есікпен кеткен алар. Калашын ал болды. Алашы маң, Томиган бер аласың ба? Базука. ЛРК. Жияна, базука ме отыр. ЛРК. Мен өлтіріп тұрады базука. Менде. Менде ЛРК. Мені базуқа мен өлтіріп тұрады дейді. Менде калаш еще бір танк, домой кеттік. Домой кеттік, домой кеттік. Блин, рейтбол 3 минут, ай, 5 минут. Артта адамдар кетір еще. Баратын. Ё-моё. Жаяу кеттік, үйім жап жақын. Бар, бар, бара бер, мен барам. Менде 2 калаш бір томсыны. Менде кам, 115 оқ, бір танк и ЛРК. Базы ржет. Шоқ. Блин, понял. Хорош, хорош просто. Екіншісі бар. Блин, өлтіріп тастады мені. Екіншісі мына. Қачқа. Қашқа саласың ба? Барке кейде бір келем ба? Келдім мен, кетіп қалдым барке. Ротор картадан қарайықшы. А, артта, артта, артта. Калаш келді ма? Бір танкі. Найс. Калаш келді танкі. Бір танкім қалған ба? Оғы бар ма? Оғы бар ма? Мен оқ қатты өзінің магазинінде ғана. Блин, кеттік 16-пен, 16-пен может өлтіріп көрерміз. Алдарын. Го. Го, көрек бірден, көрек кеттік. Опа, мынақтан бір лут тауып алдым. Оқып берейін да саған, оқып берейін да. Е, қасыңда мұ? Қайтасың? А, понял, понял, на. Орықтырдым саған, Петрук. Алдымда, фул гир, фул гир. Мәлі, міне, манағы сен, манағы өлтірген жерің бар, білесің ба, ең бірінші өлтірген жерің? Сол жерде. Осы тастардың артынан көрдім, дәл алдым саған. Екі мінезді зажимайте түгі ғат тажы. Төрт рет тегіз ма, өлді. Хорош. Найс. Найс. Үйдің ішіне бірі отыр. Үйдің ішіне бірі ұшат қазір. Ната калаш. Найс, алайыншы мен. Давай, давай, давай. Ай, ма, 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 ма. Сөй тұр. Сөй тұр. Фул гир. Спас. Ох, ема. Антират. Киев алдым. Маған калаш, маған калаш. Или бірдеңе. Найс! Атаковать етеміз а? Калаш беріңші жеге, калаш беріңші. Ар жақтан, ар жақтан. Калаш менде, калаш менде, тихо. Үйдің ішіне отыр. На жақтан да бір адамдар кетір ғой. Ар жақта пушетек, пушетек соларды. Топ маскы неяқта? Да ну. Оқ бер алам. Жеге, 200 оқ. Мен алдымда, ана ненің үстінде калаш шысы отыр әне. Алдымдағы не бар ғой, грузовик, грузовик соның ішінде 2 калаш шысы отыр. Бір номинация отыр. Гоу, арттарына зажимайтып тұрсай. Найс. Хорош. Мен 37. Мен де құлатысадым. Найс, найс. Добил. Оның ар жағына тағы калаш есі. Үйдің артында, үйдің артында. Үйдің артында. Окей, окей, окей. Хилюс. Пока что хилюс. Мен баратын, мен баратын, жай мен баратын, мен жай мен баратын. Ойбай, менің қолап кеттім. А жоқ, менің қолап кеткен жоқ. Мен келдім уже аналардың луттарына. Так, зомби. Та шприц салып алдым. Блин. Убил, убил, зомби убил. Ема, калаш. Та берем, берем, мен қазір берем. Қазір берем. На, лақтырдым. Лақтырдым, лақтырдым, лақтырдым. Оружие керек ма, жеге? Топ маскы керек алам біреуге. Маған берсең болады, маған берсең болады. Мә, топ маскы. Дамай, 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 жеге, дамай. Тыпа. Оқ, оқ беріңші, оқ беріңші. Так. Калаш. Хом, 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 мегзин. Окей, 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 окей. Хом, изосын Егор, бөлсеміз. Так, жеге, шо там не алып келдіңдер. Так, мен де салуатым, салуатым. Так, мен өзіме аз-маз оқ алам. Оғалайын мен де. Интернет аласын, или жоқ, интернет келмейсін. Алардың бәрін салтысайын. Топливо бар, имам. 700 топливо бар бізде. Енандай,
Жаб жасыл, антиллер талып келген соң ғой. Ал, ал, ал. А, скин ой олдыңдар айтпақшы. Нақты скин ой болмады ғой. Иә, иә, ол да бар екен ғой. Айбы, дерзкий скиндер мына жерде. Айтпаш, жігіттер шприц берейін сендерге. Бар ма? Ой, давай. Иә, иә, шприц. Шприц, анау мынау дегендер көп менде. Әрде түсу керек бұл жерде. Ой, ема! Күтіп тұр ғой бізде. Ана жос көтсін де бар кей. Кетім. Лоу, лоу, жос лоу. Үйдің алдында прям. Нечаянно пробыл вас поедем, ну нечаянно пробыл, алё. Барма автомат. Бас на гадан спас пин. Бля. Ой. Бля. Ну как там шкан надо моя вообще? Бля, калай моментально ультрит атанель. Это пинг, пинг, пинг. Тыр без атанелит, мал. Негізінде өшерде мен желанием кетіп қалды ойнауға, но бірақ сдаваться етпей, до конца ойнағым келді. Но бірақ біз деген балдар болып уже видео түсіріп шаршап кеткеннен кейін кішкене шайтамақ ішіп келуге шығып кеттік бір жарты сағат 40 минуттай. И келсек біздің үйіміз барлығы рейдетіліп, барлық заттарымыз алып кеткен ғой. Енді одан кейін мен енді желанием болмай қалды. Енді келесі аман қалу сериалында кездесетін боламыз. Сіздерге от души рахмет до конца қарағандарың үшін. Осы видео сіздерге қызық болды деген ойдамын. Если осындай зомби тағы да түсірші десеңіздер, комментарияға жазыңыздар. Бұдан да қылып әдемі қылып и қызықтау қылып кәдімгідей выживание қылып түсіретін боламыз сіздерге. Если ұнаса, дәл қазір жазып кет комментарияға.